Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad miftah babi rahmatillah adada ma fi ilmillah. Salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa la hawla wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah, segala puji semata dan kembali terhatur kehadirat Allah yang masih memanjangkan umur kita, melimpahkan kesehatan sehingga diperjumpakan lagi di majelis ilmu yang kita selalu berharap, bercita-cita mudah-mudahan kegiatan majelis ilmu ini membawa kebaikan, membawa keberkahan, membawa kemudahan bagi kita dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Melanjutkan kitab Ihya'ul Mayyit kita, pertemuan terakhir kita membaca hadis yang ke-52. Hari ini masuk hadis yang ke-53. Akhrajal Khatibu an Uthman ibni Affan radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man sana'a sani'atan ila ahadin min khalafi Abdul Muttalibi fid dunya fa'alayya mukafa'atuhu idza laqiyani. Hadis ke-53 dikeluarkan Imam Al-Khatib melalui Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Rasulullah bersabda, man sana'a sani'atan, barang siapa yang berbuat satu perbuatan yang baik ila ahadin min khalafi Abdul Muttalib, siapa orang atau barang siapa yang berbuat satu perbuatan baik kepada salah seorang keturunan Abdul Muttalib, keturunan Abdul Muttalib fid dunya, di dunia, fa'alayya, itu ada tasydid di atas ya, fa'alayya mukafa'atuhu, maka aku yang akan membalasnya, maka bagiku untuk membalasnya, idza laqiyani, apabila kelak ia berjumpa denganku, apabila kelak ia berjumpa denganku. Hadis ke-53 ini ujar Nabi, man sana'a sani'atan, siapa orang yang berbuat satu perbuatan baik, macam-macam perbuatan baik, apapun yang itu menjurus pada satu kebaikan, entah yang kecil atau yang besar. Barang siapa yang berbuat satu perbuatan baik kepada salah seorang keturunan Abdul Muttalib. Siapa Abdul Muttalib? Kakek Rasulullah. Rasulullah sidin Nabi Muhammad
putra dari Abdullah, Abdullah putra dari Abdul Muttalib. Pada intinya jar Nabi, siapa orang yang berbuat baik kepada keluargaku. Karena keturunan Abdul Muttalib itu seberataan keluarga Nabi. Sepupu sekali atau sepupu dua kalian sidin, atau kemanakan. Lebih-lebih jalur sidin seorang dari anak cucu sidin. Siapa orang yang berbuat satu perbuatan baik kepada salah seorang keturunan Abdul Muttalib di dunia, artinya berbuat baiknya di dunia, fa'alayya mukafa'atuhu. Kada kegampangan jar Nabi, aku yang membalasnya, aku yang melunasinya, aku yang akan memberi pelunasan atas kebaikannya idza laqiyani, jika berjumpa denganku di hari kiamat. Alayya mukafa'atuhu, aku nang membalas jar Nabi. Apapun perbuatan baik seseorang yang ditujukan pada keturunan keluarga Nabi di dunia, janji dari Nabi, alayya mukafa'atuhu, aku yang membalasnya kena idza laqiyani, jika berjumpa denganku. Nah, ini pun menjadi asas ulama-ulama ahlu sunnah wal jamaah mulai bahari sangat memuliakan ahlul bait Nabi, sangat mencintai keluarga Nabi, zuriat Nabi. Kenapa? Ada janji dari Nabi. Siapa orang yang berbuat baik kepada keluarga Nabi, aku yang membalas jar Nabi hari kiamat. Kira-kira balasan Nabi hari kiamat itu pasti menguntungkan bagi orang yang dapat balasan. Dan yang paling diharap balasan Nabi adalah syafaat, pertolongan sidin manakala kita kesulitan di akhirat, banyak problem, banyak masalah gara-gara dosa kita seorang. Al-hadits ar-rabi wal khamsun, hadits yang ke-54. Akhraja Ibnu Asakir an Ali radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man sana'a ila ahadin min ahli baiti yadan kafa'tuhu yaumal qiyamah. Man sana'a ila ahadin min ahli baiti yadan kafa'tuhu yaumal qiyamah. Hadits 54 dikeluarkan oleh Imam Ibnu Asakir melalui Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Rasulullah bersabda, barang siapa yang berbuat atau barang siapa yang menolong kepada salah seorang keluargaku, siapa orang yang menolong salah seorang keluargaku, kafa'tuhu yaumal qiyamah, niscaya aku yang akan membalasnya hari kiamat. Niscaya aku yang akan membalasnya hari kiamat. Jadi man sana'a ila ahadin min ahli baiti yadan, siapa orang yang menolong, sana'a yadan, menolong salah seorang dari keluargaku, kafa'tuhu, aku yang akan membalasnya yaumul qiyamah, hari kiamat. Aku yang melunasinya, aku yang akan mukafa'ah, jadi membalas perbuatan yang baik dengan yang baik hari kiamat. Hadits yang ke-55, akhraja
Al-Barudi an Abi Sa'id radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inni tarikun fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu. Kitab Allah Kitab Allah sababun tarfuhu biyadillah wa tarfuhu biaidikum wa itrati ahla baiti wa innahuma lan yatafarraqa hatta yarida alayya al-hawda. Hadis ke-55 dikeluarkan Imam Al-Barudi dari Abu Sa'id Al-Khudri. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inni tarikun fikum, sesungguhnya aku tinggalkan bagi kalian. Sesungguhnya aku tinggalkan bagi kalian ma in tamassaktum bihi lan tadillu, sesuatu yang apabila kalian pegang teguh lan tadillu, kalian tidak akan tersesat. Sesuatu yang apabila kalian pegang teguh, kalian tidak akan tersesat. Kitab Allah yang pertama, Kitab Allah Al-Quran. Sababun tarfuhu biyadillah wa tarfuhu biaidikum, yang mana Al-Quran itu adalah perantara atau sebab atau perantara yang ujungnya ada di tangan Allah, yang ujungnya ada di tangan Allah, dan ujung lainnya berada di tangan-tangan kalian. Al-Quran yang mana adalah perantara yang ujungnya ada di tangan Allah dan ujungnya ada di tangan-tangan kalian. Artinya perantara antara kita lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa itrati ahla baiti, dan yang kedua yang Nabi tinggalkan, itrati keturunanku, ahla baiti yang mana mereka merupakan ahlul baitku. Wa innahuma lan yatafarraqa hatta yarida alayya al-hawda, yang mana keduanya itu, yaitu Al-Quran dan Ahlul Bait, keturunan Ahlul Bait, lan yatafarraqa, tidak akan terpisah, hatta yarida alayyal haud, sampai kelak keduanya mendatangi telagaku. Sampai keduanya kelak mendatangi telagaku. Hadits ke-55 ini ujar Nabi. Nah, ini hadits 55 mirip dengan awal-awal kitab Ihya'ul Maid. Sesungguhnya aku titipkan, atau ujar Nabi, aku tinggalkan fikum, pada kalian wahai umatku, ma in tamassaktum bihi, sesuatu yang jika kalian pegang teguh,
lan tadillu, kalian tidak akan tersesat. Apa yang ditinggalkan? Pertama, kitab Allah Al-Quran. Sababun tarfuhu biyadillah wa tarfuhu biaidikum. Yang mana Al-Quran jar Nabi perantara antara kita lawan Allah, yang ujungnya ada di tangan Allah. Artinya seakan Al-Quran itu tangga kita menuju Allah, ujung akhirnya berada pada Allah dan ujung awalnya berada di tangan kita. Jika kita hendak menuju bujur-bujur ke jalan Allah, perantaranya Al-Quran yang pertama. Bujur-bujur, ujung pangkalnya berada pada Allah dan ujung awal bawahnya berada di tangan kalian. Diumpamakan bagai tali yang memanjang dan saling tersambung ujung dan ujungnya. Wa itrati ahla baiti, dan yang kedua aku tinggalkan jar Nabi yang kalian tidak akan tersesat jika berpegang teguh kepada keduanya. Itrah, keturunanku jar Nabi, ahla baiti, yang mana mereka ahlul baitku. Wa innahuma, dua hal ini jar Nabi, Al-Quran dan ahlul bait, lan yatafarraqa, kada bakalan terpisah, kada berpisah salawasan sampai keduanya mendatangiku di telaga Haud, yaitu di akhirat. Sampai kiamat ini pasangan yang kada boleh dipisah, Al-Quran dan ahlul bait, atau bahasa mudahnya ilmu agama dan ahlul bait Nabi, pasangan yang kada kawan dipisah. Ilmu agama adalah Al-Quran tadi isinya. Ahlul bait Nabi adalah darah daging keturunan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sepaket, kada kau dipisah. Sampai kelak mereka berdua mendatangiku di telaga Haud. Sampai kena hari kiamat, sampai di hadapan telaga Haud Nabi, hanya di situ kena selesai perkara ini. Terus selama dunia masih ada, ini sepaket kada kawa dipisah satu sama lain. Orang berbicara ilmu agama sekian-sekian, tapi inya menutup mata dengan keberadaan ahlul bait, itu memisahkan. Orang berbicara tentang mencintai ahlul bait, cinta keluarga Nabi, tapi inya kada mau dengan ilmu agama, memisah juga. Harus belajar juga ilmu agama sebagai modalnya beramal. Cinta ahlul bait dan ilmu agama yang bersumber dari Al-Quran, intinya ini sepaket. Al-hadits as-sadis wal khamsun, hadis yang ke-56. Akhraja Ahmad wa Tabrani an Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inni tarikun fikum khalifataini, kitab Allah hablun mamdudun. Itu mamdudun, mungkin salah cetak di kitab yang mimnya tambah sebuting mamdudun. Kitab Allah hablun mamdudun, mamdud yang dibentangkan kalau diartikan. Hablun mamdudun ma baina samai wal ardi wa itrati ahla baiti wa innahuma lan yatafarraqa hatta yarida alayya al-hawda.
Hadis ke-56 dikeluarkan oleh Imam Ahmad bin Hanbal dan Imam Tabrani dari Sayyidina Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu. Rasulullah bersabda, "Inni tarikun fikum khalifataini." Sesungguhnya aku tinggalkan bagi kalian dua penerus khalifah. Dua khalifah atau dua penerus. Kitabullah, yang pertama kitab Allah Al-Quran, hablun mamdudun, yang merupakan tali yang dibentangkan. Tali yang dibentangkan, mamdudun. Ma bainas sama'i wal ard, di antara langit dan bumi. Tali yang diulur atau yang dibentangkan antara langit dan bumi, Al-Quran. Kayak hadis yang sebelumnya 55. Wa itrati ahla baiti, dan itra keturunanku, ahla baiti, yang mana mereka ahlul baitku. Atau kalau dijadikan khabar dari mubtada muqaddar, wa itrati ahlu baiti, dan mereka adalah keturunanku dari ahlul baitku, atau merupakan ahlul baitku. Badal. Wa innahuma lan yatafarraqa, dan keduanya tidak akan terpisah hatta yarida alayyal hawda, sampai mendatangi telaga haudku, ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis ke-56 mirip kayak hadis sebelumnya, tapi Nabi lebih spesifik. Khalifataini, aku tinggalkan bagi kalian wahai umat, khalifataini, dua khalifah. Apa arti khalifah? Penerus Nabi, warisan Nabi yang meneruskan ajaran Nabi. Dua khalifah jadi. Pertama Al-Quran, yang merupakan tali yang diulur, yang dibentangkan antar langit dan bumi, dan itrati, keturunanku yang merupakan ahlul baitku. Dan keduanya tidak akan terpisah sampai mendatangiku di telaga Haud, jar Nabi. Ini hadis yang ke-56. Insya Allah pertemuan sekali lagi khatam kitab Ihya'ul Maid kita. Satu pertemuan lagi khatam Ihya'ul Maid kita, karena sisa 4 riwayat hadis. Tetapi kita lanjutkan insya Allah tanggal 2 Juli. Pada intinya Ahad yang akan datang kita liburkan majlis, karena menjelang parak-parak Idul Adha banyak kesibukan juga ulun. Kita lanjutkan insya Allah 3 hari setelah Idul Adha, artinya tanggal 2 Juli. Minggu nang dihadap libur, minggu setelahnya kembali aktif, dan insya Allah khatam kitab Ihya'ul Maid kita. Mudah-mudahan yang dibaca bermanfaat. Sebelum kita tutup, kita membaca tahlil untuk almarhum ayahanda Kiai Haji Mukhtar bin Haji Salaman, pimpinan Pondok Pesantren Ibnul Amin, yang wafat atau meninggal dunia hari Sabtu semalam.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah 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 ala nabi salamullah اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وآله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه الفاتحة خصوصا إلى روح المرحوم المغفور له كياي حجي مختار بن حج سلمان وكذلك جميع أمات المسلمين والمسلمات خاصة المدفونين والمتوفين في هذه القرية وما حواليها بنية أن الله يعلي درجاتهم بالجنة ويغفر لهم ويرحمهم وعلى كل نية صالحة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت واحد وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى تريد الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم أوصي وتقبل وبلغ ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم وما هللنا وما صلينا على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وما عملنا من أنواع الخيرات في هذه الساعة هدية منا واصلة وبركة شاملة ورحمة منك نازلة وصدقة متقبلة نقدم ونهدي إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وآل كل منهم وصحبه أجمعين ثم إلى روح سيدنا الإمام والمهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وسيدنا الإمام والأستاذ الأعظم الفقيه المقدم محمد بن علي العلوي ثم إلى أرواح جميع ساداتنا من أعضاء علوي أمهاتهم ومشايخهم ومتعلقين بهم ومنتسبين إليهم أجمعين وخاصة إلى روح المرحوم المغفور له كي حجي مختار بن حج سلمان. أوصل اللهم ثواب ذلك
ذلك منا إليهم واجعله نورا يسعى ويتلالى بين أيديهم اللهم اجعل ثواب ما كرنا لهم فيك لهم من النار ونجاة لهم من النار وسترا وإجابة لهم عن النار اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فكنا وفك أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأخلا أتقياء علما نهضى بالخير ونكفى كل شر ربنا أصلح لنا كل شؤون من العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل منون واغفر السر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى مصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى أصحاب مصابيح الغرر اللهم اهدنا بهدى واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمره وعصى وحسبنا الله ونعم الوكيل وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم.